Lut. Oi, Wak. Kawan, Wak, negak lu dah, Wak. Wih, jek. Apa kegiatan sih, Dut? Nih, nang bonsai biasa, Wak. Pang ada deh. Pang ada deh kegiatan, Wak. Dong, sing tepuk, sing sibuk sih, Dut. Né pang ada kegiatan, Wak. Besuung gati jumah. Adi suung kéngkén? Men kurenan sing ada, panak sing ada. Men kurenan sing apa nak sini, Jer? Kemu, Wak. Ngambul, Wak. Ngambul kurenan sini. Ngambul, Mas Kleng. Dong, kéngkén untuk nadi nggak bisa ngambul nanti kurenan sini. Boké sing ngerti baan, bah amun tuh ké selegat di jumah, Wak. Megaé nyampat. Beler kurenan sini tuh. Belas cibet lemah. Ih, peteng lemah cuma kayak tuh. Negakang jit cesing. Tuh dia ngambul nanti kurenan sini. Gitu, Wak. Mungkin pengaruh gadget HP ini, Wak. Mungkin dia kena delen itu pules nih. Main lagi, Wak, miskin kini aja, Pak, nih, ya. Ane tagi itu nih, saru-saru nih malé, Wak. Ih, men uli pidan ngambul kurenan sini? Ada berdua hari, Wak. Saya sama kamu, aneh. Bemani orang enak rama-rama nih depan nih, lu yang 5 hari kan basi tilah ada pengejakan 5 hari itu kan tadi darbin 5 hari ini ke depan, oh, gitu deh. Oh, coba aja belas gitu kurenan sini tuh. Aduh, bangnya, Wak. Leng, sangat anggati. Kalau ki nawang gati cina lemut, ih, tang lemah sih magai. Sing jang-jang jit berarti. Tahu, Wak. Oke, Bu, jok itu di, karena mungkin, Bu, karena iya, Bu, karena sing melah aja, oke. Sih, tuh. Oh, tuh. Artinya, nah, paham, mungkin, berarti masalah sepele gitu, nah, uyut, Jil. Au, sing nawang-nawang, mara gati ke tekuling megaé, nah, memang ya lemur akajep, leh. Ya nang ka jumah dapetang baju makajang, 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 mesuung. Jadi gitu kurenan sini tuh. Ih, sing bener, Wano, Wak. Nanti bisa kata dua, Bang. Nah, karena oke, Bu, matimpal makelo dia, Cedok. Karena oke, Bu, ngalih kurenan sini. Ada, ali, Wak. Sing, pang tawang itu, nah. Oke, Bu, ngomong ke mun takut. Aduh, depannya, Wak, nyana bin. Jadi urusannya bin tak kali nawang. Pokoknya oke, Bu, ngitungan dalam, Cedok. Nawang ini soal sih. Nah. Ada, Wak, ada, Wak, ada, Wak, ada. Nah, dalam sih. Ngoyong selalu, nah. Oke, ngitungan kurenan sini. Nah, nah, Wak, sama kita, Wak. Nah. Nah, nah, mana? Nah, nah. Ikuak bara-bara medalem. Kurenan oke nih, Ali. Wih, jok sana kata saya kayak kurenan, yuk. Ih, puasa dah. Dek, ikuak ngorang kemu, benjep amen ikuak nang ke ditu orang kadang ngambul, nah. Soalnya busan kurang ngambul, loh. Nyan pasing opaknya beli ken ikuak, nah, orang ngambul lek kadek, nah. Ih, mudah-mudahan pang buka ke kurenan, yuk. Ada ya, udah gitu dah. Halo, Swastiastu. Ada ya. Halo, Swastiastu. Mbok. Ih, siapa pesu dulu mana? Wéh, nyén do kau-kau. Oh, iko, Wak. Negak lu, Wak. Benar, Mbok. Yé, adi tumbén mai. Kadang liwat aja, Mbok. Nah, I Gedut sing ada dini ya, Gedut nak jumah. Nah, betawa, Mbok. Nah, bisa aja man mulai Gedut, Mbok. Saya nak perlu jak Mbok ini. Perlu engkén, Wak? Kini, Mbok, oh, saya nak beman bisa mulai Mbok ke. Coba I Gedut ngorang, Mbok di ngambul ku nih mulai. Kok Mbok di tega gitu, Mbok, bengelakunan jemet, peteng lemah magai. Mbok kok seketika ngambul, nah, Mbok. Yén Mbok ni kurang bersyukur apa ngelakunan sari Gedut, Mbok. Sedangkan di Gedut mau peteng lemah magai lo, sing tai ngejang jit. Di kadang kala tuh mau, di Gedut tuh nginep nganti hitung sing magai karena mulih sing dalam. Yén Mbok tuh kurang bersyukur tentang di Gedut badeng, Mbok. Mbok tuh sing nawang, Mbok. Yén di Gedut tuh pidan tuh lemahnya putih, ganteng. Cara artis Hollywood tuh, Mbok. Yén jani kan wajar Gedut selem, Mbok. Karena ya bermain jak terik matahari, ya wajar terasnya Mbokné gempel. Karena ya semen tuh suna. Kita, Mbok, dia nek jani-jani ya Gedut toli mar selem. Ini pidan ke, Mbok, bayangkan, Mbok. Kurang bersyukur apa, Mbok, yang lakukan gini? Wéh, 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 Wak. Adi liu gati cai mamunyi. Ini masalahnya apa nih? Wéh, adi misi nyambatang I Gedut sing ngejang jit, sing tawang I Gedut nak busul. Misi ci nyambatang I Gedut kanti peteng sing nyak mulih tawang cai tuh. Kadang cai ngajak minum ci ditu kanti kurenan cangé sing ngidang mulih. Tawang ané tendasé berit tuh. Nah, ulian kepelugin sing bé strongking tuh. Makanya berit gitu tendasné. Oke, cuma membusan saya nak kuwi Gedut orang Mbok jok mentang-mentang ngambul ku nih. Jok teka-teka Gedut lima gai, Mbok sing ada cuma. Saya karena medalem gitu kan, kali Mbok mai. Berarti Mbok ni nak kengken sama masalah ini. Wak, kéné nah, pang tawang cai masalahné. Anak I Gedut ba ngorahin mbok mulih, I Débas, mapan jani bapak mboké kondén nyelip, kantiang jumah. Bin kéné munyin I Gedut amen kondén maan baas, da mulih. Oké, cuma masalahné mbok. Nah, begitu kacang lu I Gedut mana? Eh, nyidi pesen lalu jak ya. Hah? Orang kéné Gedut, anak nu sanja né mara nyelip, sanja mara mulih. Orang Gedut, sanja mara maan baas lu. Nyelip sanja. Nah, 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 mana? Awal lu mau. Lain ada sih kok buka ke pusing nanti kayak kunan yuk. Lain kok uang begitu lain lemah kok. Mudah-mudahan ini kok passing ke mune. Eh, pusing kok buka kok. Bot. Oi, Wak, ada apa, Wak? Wih, Mang Ide Duren itu, Mang Ide Duren. Coba sakit ngemut nas keleng, cai tuh. Ada apa nih, Wak? Ada apa? Cai tuh, kibok belum. Belum, belum kengken. Cai orang ngambul kunan cai nih. Menurut saya tanya. Oké, opa ke. Saya kunan unen ngide baas. Kunan cai kematuan nih. Sehingga kunan cai nih bibana mulih. Gini, Wak. Saya termasuk beler cai dari lemah, Dot. Nah, cikan benawang kejadian, Wak. Oh. Sebetulnya oké dong besi juari gati, Wak. Karena ekonomi ini kini, Wak. Besi ngai cuman molan, Wak. Bahanjaran besi ngunggu, Wak. Berarti cai gelap kunane kok ngide baas kamu gitu. Acepane lah orang manyi kurnane, matuane orang manyi, ketundeni kamu nyen nawang bang ide baas gitu. Sing langsung ide kamu ke. Bete dot sing juari balik kunane. Sedangkan tuh, tuh, cai lengan cai ini begede gati bayu nu sedang nedenge cai. Mestine cai, cai nih mang ide matuan cai ini. Sing cai ide kematuane. Lo kade rasi ci batas ngalih gaengon keluarga masih mangkuh cai dot. Cek sing lalek ci mari kini. Tawang itu pilihan dia ante nang iban cai dot. Yén masalah buang tuh memang warisan bapak nu kini, Wak. Cai ke masih buang masih lade. Masalahnya oké gitu, Wak. Acepane oké mekidiang ya orang tua masih mampu, Wak. Kecuali gitu satu-satunya jok. Kurnane den, be. Kunan molan. Berarti yang gitu prinsip cai ini, be. Sing tanggung jawab jak kurnan, be, cai tuh. Berarti beberekan ken beburon, be, tak cai tuh. Ya. Wak. Dia betul kebek kang, Wak. Lek asan jak banjar, yuk. Nyana kadene raga ngedum baas dininya, no. Mulih, Wak, mu. Lek asan yuk jak banjarane dini. Tanang itu ke kal mulih lo, nah. Susah lah. Eh, usah kunaci mabesen. Ya, ini sorean baas nah. Oh, sorean, Wak? Au. Bila mau banget sih baas ki deh. Woi, ci lagi duman sih, Wak. Mana kaca kicing kali kunaci nah. Nah, nah, Wak, nah. Nah. Sanjo nih orang mulih, Wak. Au, nyetang tuh baas. Nah, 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 Wak, nah. Nah, nah, nah. Makasih, Wak, nah. Ayo, ayo.